Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Mejo Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzot amanot raikké buli hoór. Yar baade yián to video clip 7 minit 16 second. Tarik óilde 31 tarik, 8 mac, goto macor 31 tarik, 2024 eriya. Te ére dehá de sokol yián óilde Mog bagi ókkolor Thumi ar Naing ei moigge aiti. Te hotá de beci lamba, zara Borma hotá buzó, onora fúnile buzí faribá. Ar zara Borma hotá no buzó, añí onorare baicca gorí buzái di. Itar hotá fúnile asé théngor loi sisire ere matá dóri bazi gol pecor bari zagói. Tar zoma mone no hoó, tar baade yó zara no buzór, onora tura gorí buzái dibolla buli Allar modole házir ói diba. Ite foila cúrur maze hotá cúru goijjé de Thumi ar Naing ye sunamir mesal diyére. Sunami hoile buzótto. Zor tuan ora uri hodin añárar maze hodin añára endilla sunami maze hujji fán óiye. Naki sunami ibáttu hodin añárattu loi zaibolla buli házir ói mane házir ói zaibolla buli añára kucíc ókkol gorár maze así. Lekin bála óiye, tar baade yó hodin añáralla buli endilla óiye de bála óiye hodin ducmon honnúa, dusto honnúa hodin añára sini faijjí. Tokriban iín e Rohingya ókkol loi mesal diyére hodin endilla óit fare. Buzón né? Te yián to hotá cúru goijjé. Hode añára iínottú ki ói zaibolla, hode añára hode bonzu mocoma añára hode kucíc ókkol gorír, yar baade. Hás gorí Arkanor maze hode Rasidong, Mambara, Kiyokto, endilla Ponajung, ére ére hode beca beci musolman ókkol asé. Beca beci musolman ókkol asé, ítara hode dórmo foron no gorí, zat foron no gorí, hode añára ítarare endilla gorí sáhaijjo modot gorí raikki, ítara endilla gorí roiyé. Ar dui ekkana hode mocakil háibar loibar hode in asé. In táile yó hode eddúr no. Mane ítarare añára modot sodot gorí di, ítara cántir maze asé, en hoitó saádde. Ítara ítarar loi boka no goré, en hoitó saádde, buijjó né? Te yar baade hode hás gorí Maundaw de Busidong, diyan zagar maze hode duwa hode party, ziba nam leha de hór ere ek sinema deha zar. In hode asúyok party, sai ya hondilla horak pata asúyok party, baáttu goille gaite party hode in damiya party, en hoitó saádde. Ecca ma damma ókkol, en hoitó saádde. Horak party ókkol, asúyok party ókkol, Bengali ókkolor, in aiyóre hode Maundaw Busidong maze hás gorí, itara hode military loi mili, Sakasa hode military re hode. Sakasa hode military loi mili hode itara, itarare military hátiyar diye, military hátiyar nile hode abar military mare de endilla asé hode saiya. Ite hoitó saádde. Hode itarare military hátiyar di, asúyok party inore, hode ére Maundaw de Busidong maze hode itara fásad ókkol gorédde, military loi miliyóre, en hoitó saádde. Hode arbar itarare party hínore hode baáttu background tarar hode bahár kulor hodún hode activist ókkol. Ziínottú hode endilla siyasotor babote itara maher, itarattú beci thui jom ókkol asé, kela beci deri óite hode itara siyasot loi keladde, itara hode ar monto itarattú hode thiañ foicá beci asé. Hode itara iínore beci buze. Hode itara amote itarare bol der. Hode itara bekkúnor moksod óilde, bahár ziín siyasotor maher ókkol asé, ei asúyok party iínor, ziín itarare modot gorér. Hode itara hode itarar hotá bana ekkán, itarar hotá bana ekkán zana de hode ki, R2P golai don. Itara hode hár hotár maze, hode R2P, be itara fitna R2P sine de. R2P diyóre Rohingyare Rohingya hoiyóre tarar zominor maze tarare bosobas gorabon, safe zone loiyóre Rohingyare héçe don, itarar moksod óilde yián. Buijjó né? Te yar baade ite hotár moto yiántu lari giyé, hoçé giyé goi, hode hás gorí Maundaw maze maramari óiye de ére hode RSO party re military hátiyar diyére hode itara hode zettót maze hode cóorore, Mog bagi ókkole mani cóorore lorai óiye, itara manúic ókkol hode cóorottú dai diye hode endilla doriyar hañsa hañsa, kutar hañsa hañsa ói giyé goi. Héçe hode drone plane loiyóre hode iyare maramari óiye. Héçe hode 100 foijjonto RSO party hode manúic inor fúañti hode asé. Saiya. Manúic inor fúañti asé, hode itara hode drone plane zenti zar, hode héçe hode itara fire ókkol goijjé, ettu manúic ziín mari félaiye inor hotá hoódde. Ite hoóñkka, hotár hoóñkka lariyóre hoósso. Héntu hode fire ókkol goijjé, RSO party ine fire ókkol goijjé, hode ar motto hode manúic mari tara maijjé de yián, hotá yiánottú sabuta kúli no hoileyó, hotá yiánottú sabuta. Manúic ziín gudar farmai mari félaiye Rohingya ókkol. Hé, buijjó né? Inore ite hoitó saádde itarar fúañti RSO party ókkol 100 foijjonto accíl, itara, mani itara ziín ar drone plane ókkol zate military marer, inor uzu hamla goijjé, fire goijjé, hode yiántu hode itara, hode giya goijjé de. Amoto fire goijjé de. Yián ite kúli no hoileyó yián buzó. Hode héndilla maze hode manúic ókkol dai zar goi de ére. Hode e RSO party ine hode border or hañsar maze, ARSA de RSO ye hode border or hañsar maze thiañ ókkol hamar. Ar uggwá maincór nam dóijje Dil Muhammod buli. Dil Muhammod hode íba hode thiañ ókkol lo, Loiyóre hoóde maincóre hoóde okul fargai de manúic inore hoóde abbar ARSO party dóriyóre ar moto hodún thiañ lo. Hoóde yiántu hoóde ítara yiántu sipare gulli de business gulli de yínolla buli ARSA ye hoóde yián sa. ARSA party ye yián sa. Hoóde tará tará maramari diyóre hoóde maincóre hoóde tarár koumore tará mari féledde. Hoóñikka gorí hoór soó hotá. Tarár koumore hoóde tará mari féledde. Hoóde, aññí hoóde endilla de, añár Twitter or maze hoóde aññí diyí video file. Hoóde ítarar koume hoiyé de, hoóde maiyafuain ókkol dóri dóri loi zargói. Maiyafuain dóri meddín gorér. En gorér uite abba sual goijjé. Maiyafuain din dóri loi zargói hoór. Suño party, ARSO party, ARSA party, íine hoóde maiyafuain keén goré de. En hoór. Fusár goijjé ite hoóde, íin to duk kuci ere hoór, yián to hotá, yián to misá hotáre, mani banaiyóre hoódde. Tar hotár mani andaz onora buzí faribá. Hoóde maiyafuain ókkol hoóde dóri dóri loi zaiyóre hoóde ítara meddín goré, házine loi zai hoóde beínna aní barai de. En hoói tarár koumor uttú hoiyé de hoóde, añára endilla hoóde aññí video file hoóde añár Twitter or maze di raikki. Hondilla nazayez hotá saiyó. Buijjó né? Ín añára Rohingya koume taré hoiyé, íte video file or maze yián buli giya tar Twitter or maze di tuli raikki íte. Buijjó né? Te yar baade hoóde ín bekkún misá hotá eriya. R2P hoóde, ítarar hár hotá hoóde, R2P r mani golai don. Rohingya koum, Rohingya koum hoiyóre hók loiyóre Arkanor zominor maze ítara bosabas gorón, ítarar safe zone don. Ítarar hotá, ei ahérir moksod óilde yián, mor báiyain. Buijjó né? Te eçé aró beci hotá ókkol hoiyé, aññí eddur hoi no farir báiyain, zará Mog hotá buzó, onora fúno, Borma hotá buzó, zará fúno. Ítar hotár andaz, hoóñikkattú hoóñikka gurai, hoçé gurai, íte hondilla gorí interview der, onora só. Háñsare misá banai, misáre háñsa banai. Íte de asé, interview der hín bekkún misá hotá. Ei zin maramari ókkol gorér hín de asé, ARSO party, ARSA party, tará tará dormiyanor maze, mani foicá hamai farar, báke no bonor de tolla buli tará tará maramari, tará koumore tará marer de. Maiyafuain ókkol meddín gorér de, ítara gorér de. En hoiyóre hoóde añárar uore elzam der de, endilla endilla hotá ókkol íte eçé hoiyé de báiyain, buijjó né? Ar activist, Rohingya ókkolor activist or uore ze elzam án diyé íte. Activist ókkole fúnile onora buzí faribá ítar, íte, tumi niya íte, ó Rohingyar murubbi ókkol, zará baár mulkor maze Rohingyar hókolla ham gorór, onorar uore hondilla elzam diyé só íte. ARSO party r de, ARSA party re, fisóttu background, back side or maze ham gorér de ín óiye de, hoóde siyasotor maze maher cúinjang asé de, beci deri óite hoóde siyasot gorér de, ítarattú hoóde beci ettú zon ókkol asé, thiañ foicá beci, beci asé ítarattú. Yián bumi ítarattú beca beci asé. Hoóde ítara thiañ ye foicá ye siyasote, hoóde ítarare modot gorér de, ítarar zoriya fosad ódde yián hoitó sar de íte. Hotá buijjó né, tuáñrar uore dhoóñr elzam diyé íte. Buijjó né, mor báiyain murubbi ókkol. Tóile ó Rohingya ókkol, ar de asé, hoibólla cókti no zore, onora só, e Mog inor erada hondilla, ítarar moksod hondilla, ki Rohingyar hók dibar moksod? Tarár moti raibálla moksod? Tarár dhoilla dhen uakkúi diyóre, náki Rohingyare gulam banaibar moksod? Onora ki hókottú át dóibar moksod? Yián onora fúnile buzí faribá. Baral Rohingya koumottú eddur aijja 60 bosór fiça hái baade uddúa, genocide hái baade uddúa, ar moto Moge Mogor dec hoiyóre Arkanore banadde. Eddurót zodi Rohingyattú ehsas no ór hoilé, ar Rohingya koum hodin duniyattú mithi zaibo de yián buzá foribó. Tar baade yó añára Rohingya koum musolman hísabe bazi ókkol añára Allar hukum nobir torikare añára cúri no diyum. Añárattú kolma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah zará foijjó, kolmaye ki zadde, kolmaye ki hoiyé de, Allar nobiye ki goijjé de, ki hoiyé de, añárattú rasta íbar uore aá foribó. E iíne, e Buddhist iíne, Mog ók Borma ók, Rohingyare honó dinó Rohingya hoi hók dibálla toiyar nái bazi ókkol. Arkanor zomin maze ítara wafes nibo, ec cómot nibo, ítarar gulam banai zaibo de, holla tuli no faribá, zuta banaiyóre rakíbo de, yián clear bazi ókkol, buijjó. Allah subhanahu wa taala fura Rohingya koumore buzíyore Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre juddojohod gorí nizor hók ore loibálla Allah ye toufik ata gorí douk, ettefak unity óibolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.